Y on location for di Cultures den Caya Grandi, e salon di huña cu tin e ultimo trends, nos a percura pa bin cu un programa cu ta enfoca ariba e look nobo pa 2014. Cuminsa naturalmente cu bo paña. Moda, moda. Pa hende muher profesional cu constantemente ta on the go, dress code semper tin e ultimo den pañanan ehecutivo. Di bisti, pa carson, business suits, pencil skirts, blusa y accesorio di diferente color y estilo cu bo por match cu su tas, un look totalmente unico. Black and white siguramente ta in, den cual dress code tin diferente estilo, manera e bow tie blouse aki, cu ta sigur un must-have item cu bo por combina di diferente forma, manera cu saya preto, of un saya blanco, of un estilo mas diferente, e royal blue pencil skirt. Un look ta perfecto pa cualkier ocasion, combina cu sapato preto, aki pa un look mas atrevido. Aprovecha cu nos ta drentando e temporada di color nan bright y mescla nan den bo outfit nan pa trabou, manera e pencil skirt color aqua aki, cu tambe bo por match cu diferente blusa. Acentue cu renchi orea cora y tira un black blouse estilo V-neck riba dje, pa un look sexy but still classy. Dress code tambe tin nan suits nan cu sigur bo no por laga afo den bo vestuario personal. E highlight perfecto ta e renchi orea nan berde. Si bo kier agrega un tiki di carnival vibe, opta pa e blusa fucsia cu berde cu bo por usa cu un jacket plain. Perfecto pa e after work happy hour. Y sigur pa un look mas serio, pero a la vez cu un twist, e jacket aki cu blusa di payet. Cu outfit asina, bo tin double uso. Blazer cu carson pa trabou y pa un anochi festivo, combin'e cu un top di payet y accesorio di cadena y pumps yena cu piedreria. Va, va, voom. Dress code tambe ta hayando un coleccion nobo otro siman. Check nan out na Ponton 76 1.